Tujingkah a lamdih komu subscriber ho hin, viewer ho hin nabonun jingkah pha. Churachandpur Koite Lhanghoi venga konin chibai kahin boh u ahi. Chule tuni hin laiya hepa hin, chule laiya pastor pa hin kikimuto a, nisalum oi koma Pathen thu ho po seikhom a hitia hi discussion kinei ding ahin. Tom ngaitah in ana veuvin lang, naphatchompi tei un ti hi kaga seidoh nom in ahi. Tuin kahin kihoulimna dinga kahin potdoh nom khat chu na, Pastor P L Biakchhon a sermon ahilouleh sahem thudol asei chu, athusei chu sao val a iham, ana ngailhum joulou khat le ni chun hethem lou kha ding katahsan jeh chun na, monga sahem le amelchihna ti hi, sahem chu ipi hi a ti hi themkhat gaseikhom ute. Ti hi sahem melchihna nei ho chu mei le kahnet a thoh ding u ahi kiti a Bible a na. Hoilai bung hi chang tam, Thuphon bung 10 le, ya ta 13. 13. Ti ho a jong akimun sahem na. Sahem kiti pen vang hi Daniel bung 7 chang 17 khun, sahem li ho chu Daniel in jong amu ahi na, gao a. Ahile sahem li tah kamu in, sahem khatna pa chu sakei bahkai toh abang e. Anina pa chu savom vompi toh abang e. Athumna pa chu lutnu toh abang e. Alina pa chu kidang tah, sa kidang tah ahin. Aki jong 10 anei in, aha jong thi ahin. Ipi tam hong kati leu tai tin na. Ipi kiseina khat ahi deu tin kalungkham in. Tichun kanet lo leu e. Amonga che chu, sa mong mong seina ham? Chia chu Daniel jong hi lungkham behseh a. A kakoma um khat, mi khat chu kadong e ti ta chu. A Bible a chun. Kadoh ahile, chi kadoh pa chun, eisei chenpi in. Sahem chu imadang ahipoi e, leiset a hung leng chang ding, leng li ho ahiuve, ati chu. Daniel bung 7 chang. Leng li, gam li, tha. Gam li, leng li, gam li, na. Leiset a leng hijat um a na. Thilbol thei lenggam hijat um a. Ipi tile leng li chu sei khalkhal ham na. Chi leng li ho sahem kiti chu leng ho ahiuve tina hi chu. Sa tahtah hilou. Sa tahtah hilou. Na. Eiho sei hilou, Bible sei. Na. Chi leng li ati ho chu koi koi ho tam tia isui uva ahile, sahem masapen chu sakei bahkai atin. Sakei bahkai chu koi symbol ham tia ivet le Babylon te ahi atin. Na. Aban chu ipi ti tam gaseikhom ngen te. Abana chu savom ati a na. Savom ati chu. Vompi. Vompi kiti ho na. Abana chu lutnu tia. Hina lou hai pa. Lutnu. Abana chu sa kidang tah. Amin jong hetalou. Min jong. Seithei talou. Kichat chat amin. Samat ho jong chu apet goi in. Anemo ho jong chu achil goi nalai. Aha jong thi hin atin jong chu sumeng ahi ti. Hichan geiya sa kichat um tah. Hiche sa chun, asei dan chu kidang tah in, ki 10 anei e ti kichu. Hinge na. Hiche a ki 10 a chun, ki khat hung dondoh in ahile, a ki thum chu apulha kit tai. Hinge. Ati kit nalai chu. Chua chu, hiche ho thusim chu ivet, ivet ahile, sahem kiti chu leng ho ahi a, leng masapen chu Babylon ahitan. Anina Medo Persia te leiset ahin vaihom uvin. Athumna a, Greek te, Alexander the Great kiti jong na, ahung um in. Ahi. Alina a chun koi ham, hiche Greek te chu koi in ahin jo ham itile, Rome ten ahin jo uvin na. Rome te chu salina pa chu ahi. Ti hi, am dan chu vannoi leiset a gam hin po ding, hung thanei ding, super power hung hi ding ho chu. Sa toh ana tekah. Chuchu chu Bible in sahem ati chu sa mong mong hilou na. Leng ho. Leng ho tina hi. Seina hi a. Chuchu ei Thadou kampao a chun sahem atin. Mizo ho khun sahang ati uvin. Sakol. ati na. Akol ati, ahang tina hi chu. Sa gilou tah. Sa gilou tah tina hi na. Chuteng tah le, eiho, Zo ho in jong sahang itiu le kilom in na. Ti chun a Gangte pao a jong chu sahang kiti. Gangte pao a jong sahang akiti na. Hang hen hun jing, sa gilou tina hi chu. Suhset ding hol tina hi mai a. Hia chu gao thil mu a hi, gao a thil amu phat u le sa mu tau le hin, sa tahtah seina hilouvin. Mi seina ana hi ji chu. Umdan chu mi ho hin hetthem lou jeh ahi. Rapcha la mitheng kiladoh intin, mitheng kiladoh jou phat le sahem jong hung potdoh ding na. Tia chu Pathen mitheng tia chu ahin bol ding ti lama hi ana gel uva. Chu chu hilouvin. Sahem kiti phat le sa mong mong seina hilouvin. Vannoi a hung leng chang ding, tha hin nei ding, super power hin nei ding ho chu tina ahi. Ale che chun, alina pa chu gasei son kit leng na. Ki 10 anei in, ki khat hung dondoh in, ki thum chu abul in alhong tan na. Hiche ki chun mit anei in, kam anei in, Pathen taitomnan thu sei in, Pathen mitheng te chu adel jam tai kiti chu na pa. Hiche ki chu ipi ham ti jong chu themkhat gasei khom. Hiche a ki pa chu amasa kidang ho toh kilou poi ti chu. Kichom beh ahi. Amadang a ki ho chun mit anei lou chu. Kam anei lou chu. Adang ki ho chun na. Ki ti kit ta jong le het ding khat hi. Alenggam seina ahin. Leng seina tho ahi na ki hi. Chulai chun ga nunglut ding kadeina chu khat um kit in. Sa kiti ahile, gao thil thua sa kiti le, mi seina ahi ti hi, i hetsoh kei diu kanom in na. Ahi chu, Peter in jong gao a bom lentah khat hung kikhai lha, sanam kim amu chu. Na het un chu na. Sanam kim, kim a kithan lang nen ati chu, sa tahtah seina hilou chu. Gao a thil hung kisei chu, sa ati le, mi seina ahi a. Sanam kim a um e ati le, minam kim tina a seina ahi bou na chong. Nam jouse. Nam jouse tina ahi. Ole tua i sei u chu, nangni ni tina gel hon. Ki khat hung dondoh a, ki thum pul lha a. Ahung dondoh pa chun mit jong, kam jong anei a. Pathen douna thu asei a. Mithengte adel jam hi. Ipi mong chu hitam iti ahile na. Chemasang chu khat gasei kit leng na. Sahem li ho lah a chun alina pa chu sadang ama jou chu um tapon. Sadang hung pot be tapon. Ahivangin hiche sahem nukhah pen pa chu ki 10 kiti chu hiche Rome gam chu gam 10 akihom e. Leng 10 ahung kisu tauve. Ati nom e chu. Ina lou ha. Ki 10 chun Europe gam, Rome gam, gam 10 khu avetsah ahi. Na ti ahi. Ahi chu Rome, nidang lai a chu Babylon te chu le Medo Persia ten ahin jou in. Medo Persia te chun vaipo jing diu ham iti lai in, Greek te chun ahin jou kit un. Greek te chun vannoi leiset ahin po jing diu ham iti lai in, Rome ten ahin jou kit un. Rome ten apo jing diu ham iti lai in, akilungkhat tapouvin. Leng 10 ahung kisu tauve, ati nom hi chu. Leng 10 ho lah a kona chu leng khat hung dondoh tina ahi chu. Hichun mit anei ding, kam anei ding, Pathen taitomna thu asei ding. Pathen mithengte chu adel jam ding. Dan ho, kum ho akhel nom ding tina lai chu. Hina lou ha. Hiche lengpa chu na. Hiche chu koi ham ti pa chu Daniel in het anop pen pa chu. Hiche chu. Tuna i het ding u le. Laiya viewer ho le subscriber ho nong na. Ahet ding u i deisah u. Chulaiya Rome te hung len tau chu na. Aleng lina pa chu Rome te ahi a. Rome te chu hung kikhen thang uva, gam 10 a hung kikhen tauva. Gam 10 ho chun ki 10 chu ahitai ti uva na. Ki 10 lah a chu khat hung dondoh e ti uva. Thum apul lhai ti thusim hi. Heruli Vandal Ostrogoth gam chu, gam thum. Gam thum chu ana lhu ahi tan na. Koi in asuhlhu ham iti ahile, ki hung dondoh tha, amit nei a kam nei, Pathen taitom na. Pathen mithengte deljam ati pa tah hi seilou khoh khat ahi tan na. Chuchu nangin iti nahet am hin sei masa le chun pha ding ka. Chuchu Rome, Vatican City a toupa Pope. Pope chu Roman Catholic te lamkai pipu ahin na. Vannoi a Christian masa ho jouse chu ana deljam, ana tha. Roman Catholic te Christian hung hi phat uva chu na, Rome te Christian hi phat uva chu. Hiche sei di tamtah umin, ahinla jangpet in gasei jeng na. Christian ahi phat uva chu amaho chun Christian ahi masang uva a culture a chondan u nisa ho lai uva, ijakai jouse milim semthu ho jong chu Christian sunga ahin polut phat uva chu, Christian dihtah Jesu Christa seijui 12 hon ahin phudoh houbung ana jui jing ho Christian original ho chu toh kitoh thei talou un. Hiche phat a chu Rome te Christian a hung lut uva amaho puidan a chu achen umlou phat uva chu amaho chu dou apat a na. Sahang ho pesah a. Hitia chu nasatah a ahin bol hita chu. Hichea chu hiche kikhat hung dondoh chun Pathen taitomnan thu seiyin Pathen mitheng te chu adeljam tai ati lai ta chu. Hepan na kikap phat lhing dan ahi. Nga chi u, na. Nge na hepa. Chi chu eini gasei jom jing le hen na. Adih chat a chu gel le. Hiche Rome a Vatican a toh Pope thusah a chu na. Ana suhmang u ahin, hichea chu Protestant hung doh ahin. Martin Luther in Rome te thusei adih poi, Roman Catholic te thusei adih poi, tin ahung potdoh ahin na. Hiche sahem lengpa chun Pathen dan thu jong akhel nom ding atin na. Adihna lai khat chu tua hi, Pathen thu som. Milim anga kun hih in, tia kiseipa khu. Christian hi a, milim anga kun kun dinga hin khel chu, ama tilou chu sei ding dang umlou chu. Na kum jong dan jong akhel nom ding tia chu na. Kum jong dan jong akhel nom ding tia. Kum a hi Bible, eiho Bible a hi, kum a kipatna hi March, April ti lah khu hung hi di dan hi a na. Chi chu Rome government, Roman Catholic a kona January a hung kipan kit ho jong hi um in, chu jong hi kum sim dan na. Bible kum sim dan a chu nilhum a pat a jing nilhum chan gei hi nikho kisim dan ahin na. Tua hi akhel a janlai pung 12 baro na, jan khangkim a pat, jing jan khangkim a akhel kit ahin. Hiche hin khel ho koi ham iti le, Christian lhem, sahem kiti. Sahem chu si. Aki thah hung dondoh a, mit nei a, kam nei pa, kiti pa chu ahi. Chi chu koi ham ti chu, nai, nan hilchen thei diam. Chi mit nei a, kam nei pa chu avel a na. Ga hetsah thei ding a chu. Ti ne. Chi chu Pope, Roman Catholic te lamkai pa hi. Pope chu hi sahem. Ki som la hung dondoh. Mit nei kam nei Pathen taitomnan thu seiyin, Pathen mitheng te adeljam tan. Chungnung pen pa Pathen kalin thu sei kiti pa chu na. Chi chu iti chu sei hi. Hia chu sahem iti teng tah le, leng ahi, ama hi leng jong ahi na. Vannoi leiset pumpi a mi hou ho, mi bolthei ho jousen ama ajao ahin, hou jousen ama aja ahin na. Enge. Thunei vaihom leng chu ahin. Aman Pathen dan asuhsetna chu. Pathen dan a chu cholngah ni thengtah a nit din geldoh jingin. Kiti ahi a na. Ama hin, keihon kathunei nauva, kabol thei nauva, houbung dan a, cholngah ni chu, kakhel a, athodoh ni jong nit dinga thu kapeh u ahi, atiuvin na. Chi chu aman Pathen dan ahin khelna chu guilhung chat ahitai nahi. Hia chu sahem in ahin toh ding, ahin bol ding thu kisei ho. Hin bol chat chat chu Pope, Roman Catholic, Pope lamkaina pa hi ahi. Ama, amimal hina a chu isei set ikhat na hilouvin. Amaho system a kipui dan u chu Bible in sahem ati toh chun kitoh chat chat ahi na. Ama da Roman Catholic houbung jong hi nidang lai chun eimi jong ana um behseh pon. Tulam hin eimi hi tam sau sau tan la. Ahinla Roman Catholic hi a system a kikaihoi nau hi dih hih jongle, Roman Catholic sunga um mi pengthah, mi pengthah, Pathen thua dinga ahinkho sacrifice kibol a, adam sunga ji jong neilou dinga, Jesu Christa toh bantong dinga hinkho kiphala na kipe jong hi dimset hi chu, houlam thudol a chu. kulmut mama na, ti ding ahin. Ahinla, amu dungjui a kitah mama. Amaho kikaihoina pa hi ahet lou. Phaten ga kisei ding le, Michael toh kidou Lucifer, ahilou le Jesu Christa toh kidou pa Lucifer chun aboipi pen le suhset anop pen chu Pathen mite dou ding, Pathen mite lamdih louva kaiset ding. Pathen dan suhkeh ding ti chu. Tuin ama hi ham, lhangphonga mi tha a ti ho pa chu bol thei talouvin. Christian a lut ding, Christian te kihil dan chu puiset ding, ti pai ta chu. Chua hi gul bangin ching un, vakhu bangin nunnem un, ati pa chu hetchen na. Chukit phat le amonga khatvei chu na, gari chunga katouna hin sister khat toh katou khom in na. Kakihoupi chu. Sister, pachat nom mong mong e, hitabanga Pathen a dinga pan nalah hi apha behseh e, katin. Ama hi Kabui ho hin na. Kanu le kapa hin hichea sister ding mong mong a hi eina train hon a, eideisah mama hin ahi, ati. O, chutia Pathen a chubanga kipe a, eiho gam a jong Baptist um a, KBC, Kuki te lah KBC um in, KCC um in, tengtah le Rongmei a Rongmei Baptist um in, ipi ti ham ti ho hi, chu hi napan thei lou ham kati chu. Ahile amani donbutna chu, hiche ahile Rongmei Baptist ahin, khat chu ahile Kuki ho a bouseh ahin, khat chu Rongmei a bouseh ahin na. Scope neo val a, anei tum um ho hi kadei lou chu ti chu. Chua chu ken jong kati, sister, Rongmei ho ana deilou, Kuki ho, Kuki Baptist deilou, Rongmei Baptist deilou. Ahile Roman te a hou chu nahou chu la. Chong hi Roman te a bou chu la. Nanga hilou pi chu la. Nang Rongmei hi a, nahou hi Roman te a bou chu la. Roman Catholic kiti chu, Roman te hou chu, vannoi leiset pumhop ahitai tina hi bou chu. Chi nanga hilou pi chu me kati chu. Mihem hi lhim ngol a um chu. Hia chu kasei le, as, chu mene, anti chu. Ahile chen na. Kasei jel jel kit jing le hen. Sahem chu Roman Catholic te ahitai, iti tai na. Ahile amelchihna chu ipi tadem, ti pa hi sei kit leng. Mi loi khat in, akhut ham achal ham amelchihna kiti chu tulai a vaccine ham, ahilou le, ham Aadhaar card ham na ti ho. Ahi ati jeh a kila lou loi dipset um jeh a chu. Chu ho hin, ahet khel u ahi dan na gasei khom. Chi hi ngailutna o hin na. Imu dan tah isei thu ahin na. Mimal hinna le khat na kisei hi pon, sei hahsa tah khat ahin na chu hi. Jongle discussion ibol thu hi bou in na. Chi sahem melchihna iti le sahem chu leng tina hi dan na. Leng ahi tah le, leng melchihna tina hi chu. Sahem melchihna kiti chu. Ahile leng hi sorkar. Government na. Ahile, hiche ho melchihna het thei dinga chu, Pathen melchihna het ngai in na. Dihchet chu. Jali note het thei dingin sum tah het ngai tiu chu na. Sum tah beh beh kihet lou vale jali note chu kihet doh lou ding ahi. Hia chu Pathen melchihna chu ipi hitam iti ahile. Hoilai Bible chang hita, Ezekiel bung 20 chang 20 a. Chang 20, chang 20 a na. Bung 20 chang 20. 12 a jong chu ma. Bung 20 chang 12 a na. Pathen hin, amite, achate toh kimelchihna ding hin, cholngah ni Sabbath ni kape ti chu. Dihchet. Na. Pathen melchihna chu nikho hi chu. Anikho chu Sabbath ni hi, cholngah ni hi, kei le kamite kah a melchihna hita pi chu. Chuchu Pathen doupa sahem chun, cholngah ni chu kinitsah hih ve ta, ati a na. Danthu jong asuhkeh ding. Kum jong danthu jong akhel nom ding ti chu le na. Daniel bung 7 chang 25 a chu. Chia chu Pathen seipa cholngah ni chu akhat keh a na. Asei lou khat. Sunday ni anitsah pa hi ama nikho ahi che. Sahem nikho, sahem melchihna nikho kiti chu, chi chu ahi e ti hi keiman kamudoh le houbung in nasatah a ahetdoh, miching mithem hon nasatah a ahetdoh chu ahin na. Hia chu hiche a kona kikangse thei dinga vang hi, Pathen chate ho jouse katep nom chu. Henge, henge. Ahi chu amanu a kon chun hung potdoh uvin. Ama chonsetna chun, nachan tha la lou diuvin na. Ati a, o sang tah a, asam a eikou u ahi na. Hia chu mi pengthah chate, Pathen mite, Christa nungjui dihtah te chun, Bible in, ka cholngah ni thengtah ni nit din geldoh jingin, ti hi nit angai in, chuchu Pathen melchihna ahin na. Amavang, cholngah ni chu phana chu hijongle, athodoh ni nit jongle khohlou pi chu tia, ahilou deu pa, cholni lhem pa a, kichol pa hi, sahem melchihna ahi ti chu. Kamu dan hi nangin iti nahet am? Dihchet chuvang hi ken jong kana gel in na. Ahi chu sahem chu, isei, ajoi sei banga chu, lengte solkal ti hi tan na. Tulai a government in Sunday holiday atia, Manipur jinga jong nikhat hi Sunday nia kei jong chate admit bol dinga hi kahung, ale hiche nia chu gari nia va kahung ahin. Kamit chu huina ha sem behseh chun kamit hi alung tan. Phai a chun mit beh kichoh te ding kati. Mit beh kibeh lou le thei lou na. Mit beh kachoh got le chohna ding mu, kamu jou mong mong lou. Dukan kihong lou. Lampi panga kol ho jong ajo um lou. As, hoiya kimu dem kati le. As, ngasi Sunday, nang phang roi te. Tuni Sunday hin namu lou de tin. Dukan bona kikha thu kikhoma chi dan, ai pi. Kikhoma chi om kati le la. Mi Hindu ngen hin la, Meitei ho kikhoma chi pun. Che chun kasei nom chu. Sunday chu solkal ahi bou ve, government ahi bou ve. Sunday nia chu dukan hon lou ding ti. Ahi dan dan chu eiho Churachandpur a jong chun na. Government in dan abol in Sunday nia dukan hong um thei lou ding ahi ti. Ahi chu government dan ahilou le chu amaho kisahbul ni um lou hi a. Amaho nikho a chu ahong hong chu aliu sa u chu na tu masanga chu ADC in order asuh a na. Chutabanga chu isei nom pen u chu Pathen melchihna chu anikho ahi na. Sahem kiti chu, amdan chu Pope ahi. Itiu ta. Amelchihna chu Jesu ahi. Tiu. Ale hiche Pope chu Bible in Thuphon in Notinu ati kit tan. Hiche Notinu chu leng ho chun akideichatpi ati kit chu na. Neti mo. Roman Catholic in abol hi vannoi mite hin ajui kit hita chu. Holiday abol ahile holiday. Christian te lah chun he loupi tah Jesu Christa lhana kona atho kit ni hi jeh a kinit ahi bou ve. Rome ten solkal in kahe pouve keihon. Jesu Christa tho kit nia ahi jeh a kanit u ahi ti loi jong chu. Sei thim a, sei loi jong min. Tho kit ni nit ding kiti hi Bible a um a mong a. Tho kit ni nit ding kiti vang hi um lou hi le hi na. Kimu lou ahi. Semthu na. Achuti le. Choldo ni kichol in ti hi um a, na. Um a. Ale, a um khat chu kipai mang a, a um lou khat kilalut kiti chu Thuphon chu na phal lou chu, na. Thuphon ni phal lou chu. Apai mang jong, gotna chang ding. Nge. Abelap jong, gotna chang ding. Ti khat um hi a na. Nge, nge. Chu jong chu ahi. Ale, mong a chu ho hi, mihem semthu, ti di lou ha. Mihem semthu ahin. Pathen vang chun cholngah ni nit ding ati hin. Mihem te vang, a dinga hung thodoh nikho atoh kitoh in na. Chi chu aloupi behseh in. Chi joh hi nit u ti ta, mihem hung kithutoh uva na. Chi chu an nit u Ale, ahi. Mihem semthu hin jui ho chu Mark bung 7 lama chu iti sei hita, ga sei ti. Mark bung 7 chang 7 na chu na. Amahon mihem thupeh jeng ahil jeh uvin. Eihou u jong hi mohseh ahi, panna bei ahi ati chu. Kum hichan, mihem sum le akhang pai, akhang a na, ahung chonna dan, anit jeh uvin, Pathen dan thupeh anit lou jeh uvin, eihou jong hi mohseh ahi. Ati a sei khat um in tin na. Hia chu eima deidan a Pathen hou kiti Pathen apom lou ahi. Kain le Abel jong chu ihe uvin na. Kain le Abel jong hi ucha ahi lhonin khat chun Pathen thusei bang bangin abol in Pathen asanpeh in. A upa chun ama ngaidan in abol in asanpeh pon na. Tahsan in atoh bei ti dan le. Chuti banga chu Pathen Christian tah, dihtah te, Pathen chate ho vang hin Bible a um pa chu i kipom ding tina ahi. Aumdan hi Christian masaten jong hiche cholngah ni, Sabbath ni, choldo ni a chu Pathen chu chibai aboh uva chol jiu hi jana. Chol jiu chu. Le. Chu chu ahi na. Chu hi ngailutna jal a i sei u ahin, seilou, ahi, theilou, i hilou jeh uva na, i sei u ahin. Ngai hon jong, angaithem diu ka kinem in na. Ahi chu, thudoh nom jong le, anoi le ngai jong doh jing thei khat a jong sei thei chu. Adih e, chu hin, Iham thua hechen lou ahilou le hetnom be um le anoi lama comment section a kimuto thei ahin. Tuna iseidoh nom pen chu houbung thu ahipon, Bible in lamdih eikohmu che chu isei son u ahin. Pathen mite chun semtil a kona Pathen in amite ana melchihna, chukit phat le semtu Pathen ahina, ni sagi ni phatthei aboh a, akicholdo a, ama keuseh hilou, ama noiya natong ho, vantil ho jeng jong kichol a, hichea nang le kei jong vantil te ho toh thakhat a Pathen ihoukhom uva, chibai ibuhkhom uva, phatthei aboh a, asuhtheng a, ama eimelchih nikho a kichol dingin ngailutna sangpen toh hiche ve ho jouse nabonun Pakai minin jana toh hiche kahin temin ahi, kakipah e. Amen.